því sem þið voruð að hlusta á. Já, ég fara að samta þetta fyrir fórin 2003 og 12 árum síðan og ég held því að ég segi þetta hafi verið alltaf að meðan fyrstu verkana sem að hlutu hvað er pantaði. Ég skrifaði þetta á Ítalíu og þetta, hvað segir þau? Rétt, já. Kannski fyrsta? Fyrsta. Fyrsta. Og þið heyrðu þetta þjóðlag sem verkið byrjaði af. Það var í flutningi Sverris Guðjónssonar og heitir að náttúran enn fyrir að deyja og svo þeir sem skildu í íslensku vitið hvað þetta var þrungið af sársauka og kulda. Should I say some words in English? Yeah. The work you heard is I composed it in 2003. And it's based on this folk tune you heard at the beginning. It's about the cold and the wind and you know the earth and the grass screaming for this cold. Thank you. Og næsta verk sem við ætlum að leika eftir Maríu Seteborg, sem er sænskur íslendingur, og ætlar að segja okkur frá hennar verki. Það er eiginlega sleppa því að segja svo mikið frá verkinu, heldur segja frá ferð sem ég fór einu sinni í Norðursvíþjóð og þá var ég að í svona kanóferð og þá þarf maður að fara flúðir og áður en maður fer niður flúðina með kanói þá þarf að lesa vatnið og sjá hvernig það fer og það eru steinar fyrir og svona og ég leit á þetta svona, það gæti verið ágætt að hugsa um þetta meðan maður lustar á verki. Sennilega því að stundum á greina syngjanlegar laglínur í þessum
fáu verkum sem ég hef samið. En að svega, ef út í það farið, þá hef ég alltaf reynt að syngja á flautuna, þótt sá söngur hafi oft verið annarlegur og hás og vægt sér til orða tekið. En hér eru 5 söngvar fyrir 12 flautur. Þeir eru bara fyrir flautur, og verða seint sungnir með mannsröddinni. Samt kemur röddin helviki við sögu í 3. söng, en alls ekki sem söngrödd, því miður. Hér eru fluttir textar annars vegar eftir þá félaga Tafanel og Gópe og hins vegar er vitnað í Songs of Exposition eftir Walt Whitman. Söngvarnir eru tilengjaðir nokkrum uppáhalds tónskáldum mínum og vitnað í þau leið, oftast afar stuttlega. And in English, these are the words of Kolbeinn Bjarnason, the composer of this next piece, 5 songs. He is not in Iceland at the moment, so he sent us a text about this piece. And so in his own words, I have been criticized for being more conservative as a composer than flautist. This criticism might be reasoned by pointing at certain singable melodies in my few works. Believe it or not, I have always wanted to sing on the flute, though my songs have often been alien and hoarse. I have, strangely, named these short movements 5 songs for flute ensemble. The melodies, if you like to define them as such, are not invented for singing with the human voice. The flautists, in fact, use their voices in the 3rd song, but not for singing, as you will hear. The French texts that they recite are written by Tafanel and Gobert, and the English text is a quote from Song of the Exposition by Walt Whitman. In brackets, the Icelandic text is pure nonsense. These songs are dedicated to 3 great composers and 2 great flautists that also composed music, with mostly very spare quotations from their works. 5 songs by Kolbeinn Bjarnason, 5 söngvar. Thank you.
travailler alternativement dans les différents degrés d'intensité. Thank you.
segja nú bara. Þetta verk er eftir mig sem sagt og er svona afsprengi samstarfs við myndlistamann sem heitir Sigurð Guðjónsson. Svona samræða sem við höfum átt okkur á milli þar sem að hugmyndin er að gera vídeóverk að lokum upp á þessu verki. Og svona sá hluti sem við fundum er þetta hérna Grisei sem er þessi svona þekktar teikningar, einlitar teikningar sem að eiga sem sagt að hérna gefa kynna einhvers konar skúlptúr. Þannig að þetta er ekki teikningar sem að hafa sína eigin svona innri vídd, heldur eiga að hafa áferð með eins og skúlptúr þar sem að getur einhvern veginn svona, já, hvað maður að segja? Já, það sem sagt að hluturinn dragi mann ekki inn í sig. Það er svona kannski besta lýsingin á þessu. Yeah, yes, my name is Thrawin, and this piece is derived from a collaboration with this visual artist, Sigurður Guðjónsson. He makes video works, and kind of our interest kind of came to this point where we used this concept from the visual arts called Grisei, which is monochrome drawings, which are supposed to imitate a sculpture. So it's not a drawing that kind of has its own depth and a universe. It's supposed to be some sort of a flat and sculpture-like. And maybe this connects to his video works. I find some connections to these video works of his through this concept, but yeah. Yes. Thank you. Thank you.
verk og ég vann svolítið hérna með flautukorf hérna í janúar og ég datt í huga að gera eitthvað fyrir þau og eins og þið viti á Íslandi er alltaf eitthvað ekki ske og það sem gerist hérna í Hóluhrauni er svo distort og svona allavega hraunið, mikið magn og bara, ég var að horfa sjónvarpi eins og því að banna þar þangað og mér fannst bara svolítið skeptilegt og ég vildi gera eitthvað stutt og sem sagt hraunaverk og in English as you know Iceland is a very complicated country a lot of volcanic activity and then I was working with flute choir in January and then I knew that we were going to have this big festival so I decided to do flute choir a very short piece and the inspiration is a very big eruption in Barzabunga which was taking place then. I took some chances because I said last day of the eruption and nobody knew but I took the chance and it happened that it is finished now but it has been for many months six or nine months something like that yeah. Okay so. Thank you.